Alhamdulillah. Can we take our seats, please, and listen keenly? Be rest assured, you will be given time to do all that you needed to do, inshallah. Let us listen, please. Imam Fatty is around, the able Imam that we used to hear about. Here again he is. Let's take a listen. فليتفضل يا إمام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، ويا أيتها الأخوات، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. N be Ala tentu la, ka kiisoo niŋ neemoo ɲini a bulu, ka a la faŋ kuntiyo ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ka kafoo ɲiŋ na président kontoŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara n fee jaŋ, a la noomalankoo, a la executive, aniŋ kafoo diŋolu, i la dookuu kendoo le be miŋ ke kaŋ, miŋ ye a loŋ ko m bee le be seedeyaariŋ wo la. Ɲiŋ te n na beŋ foloo ti jaŋ. M benta jaŋ ne, m benta jaŋ, m benta dulaa doo to. Alhamdulillah, a bee mu diinoo la ɲaato taa le ti. M be taaliboolu kontoŋ na, aniŋ i la alifaalu. M be maabeelaa bee kontoŋ na. Moo wo moo fanaŋ bi taa ɲiŋ juubee la, i be a lamoyi la, m be a bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la, miŋ mu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali si hakkatu, niŋ ali maŋ n je nuŋ, n ɲanta naa la waatoo miŋ na, kuwolu niŋ i laaɲaa le ye wo saabu. Niŋ m bota jaŋ fanaŋ juuna, kuwolu niŋ i laaɲaa le ye wo saabu. Bari a bee mu kayira dammaa le ti. M be duŋ na le doroŋ kacaa ɲiŋ kono, doo be a taa looti jamfa la, kuwolu niŋ i laaɲaa kamma. Kuu loŋ m bee ŋa miŋ loŋ, niŋ i ko suŋ karoo, wo le mu karoo ti miŋ bee ka suŋ. Kari kiliŋ miŋ bee ka suŋ fariloo kaŋ. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ko a ye suŋ karoo, weeru koor. Boobu rekk moo nekk weer bi ñu oor ci farata. Lépp boobu doŋ. Wo suŋ karoo, tili 30 loŋ waraŋ 29. Kiilaa la bankewo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, kari wo kari duŋ fanaŋ be wo le ɲaama. Suŋ karoo, misilimeyaa tunkuŋ naaninjaŋo le mu Ala la kitaaboo la, aniŋ kiilaa la sunnoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Wo suŋ karoo, a suŋo mu fariloo le ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a naafiloo ke sunna ti, miŋ farilayaata. A ye miŋ ye a loŋ sunnoo loŋ, kiilaa la sunna loŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Laylatul Qadroo be a kono, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Sunkaroo la nafaa, a funtita ɲiŋ feŋ saboolu to. Suŋo, a funtita naafiloo to, a funtita Laylatul Qadroo to. Ate le ye ɲiŋ fanaŋ bee kafu ɲoo ma. Suŋo la karoo la, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, hadiisi saba le. Hadiisi saboolu, Abu Hurayra le ye i bee fiila, radiyallahu anhu. Aduŋ ɲiŋ hadiisi saboolu bee muttafaqun alayhi. Hadiisi foloo foloo, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Moo wo moo ye sunkaroo suŋ, liimaaneyaa kaŋ ko Ala le ye a faraliyaa i kaŋ, aduŋ i laata ɲiŋ fanaŋ na ko Ala le be i joo la baraajoo la, miŋ tambita i la junuboo to, Ala ye a kafari. A muruta ko, من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Moo wo moo ye sunkaroo naafili liimaaneyaa kaŋ, aduŋ i ye a muta ko Ala le be i joo la baraajoo la, miŋ tambita i la junuboo to, Ala ye a kafari. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Moo wo moo ye Laylatul Qadroo loo, i salita a kono, i ye naafiloo ke, i ye baara betoolu ke jee, liimaaneyaa kaŋ, aniŋ ka a muta ko Ala le be i joo la baraajoo la, i la junuboo miŋ tambita i ye a kafari. Baadiŋolu, moo miŋ ye ɲiŋ loo dulaa saboo bee soto kari kiliŋ kono, tili 13 waraŋ tili 20 niŋ kono, ite maarii ye nafaa baa le soto. Ala maŋ bee so la wo nafaa la jee. Nafaa doo be sunkaroo kono, wo le mu ate mu training schooloo le ti, niŋ i be a misaali la. Ala ye a naati le puru ka a la joŋolu ka i kuluu a kono. Tili 13, wo tili 29, i be i la halaaloo tuuriŋ jee. I ye i la domoroo tu jee, i dammaa i niŋ domoroo. I ye i la minfeŋo tu jee, i dammaa i niŋ i la minfeŋo. I ye i la niidiyaa tu jee, i dammaa i niŋ i la niidiyaa. Kee le mu i ti waraŋ nte musilimoo ti. Moo ti jee. Bari i dankeneyaata ko Ala be jaŋ ne, سبحانه وتعالى. I be i la motoo le kono, i ye a loŋ ko i niŋ Ala be jee le. I be i la buŋo le kono, i ye a loŋ ko i niŋ Ala be jee. Ala ɲaa be i la le. I be i la marisewo le to, i ye a loŋ ko Ala ɲaa be i la le. Ite be daa wo daa, i be dankeneyaariŋ, sunnaa be dankeneyaariŋ ɲiŋ na ko Ala be a fee le. Tili 13 i be wo training schooloo kono. A doo be a to i ye jikoolu minnu karaŋ wo schooloo kono, fo i te naa ɲina la a jikoolu bee la. Niŋ i maŋ a bee taa fanaŋ. Bari Alamaa ŋa a jikoolu bee taa. I ye i la tabaa tu jee, sigareetoo, i ye i la taayi tu jee, i ye dansi tu jee, i ye i la musique jooraŋolu bee sembendi, i ye i la baalu soroŋ. Ite maarii karanta karambuŋ baa le to. Wo nafaa warabaata misilimoo ye ne. Wo le ye a tinna Ala ko سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu wo minnu liimaaneyaata, كتب عليكم الصيام, suŋo ye a faralayaa ali ma le, كما كتب على الذين من قبلكم, ko ye a faralayaa mantoo doolu ma ɲaamiŋ minnu ye ali saabaŋ. Muŋ kamma? لعلكم تتقون, fo ali si ke moolu ti minnu si silaŋ Ala la. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم. Ala ko سبحانه وتعالى، hadiisul kudusi to, hadamadiŋo la baaroo bee mu a taa le ti. Baara bete kiliŋ, n si a joo 10 na. Ala ka 10 joo 70, 70, 700, 700, taata diyaata a ye ɲaamiŋ. A ko fo suŋo, suŋo mu nte le taa ti. A ye a la domoroo tu jee, a ye a la minfeŋo tu jee, a ye a la niidiyaa tu jee. A ko ate Ala la kuwo kamma, ɲiŋ sunnaa ye ɲiŋ bee tu jee wo le kamma. Woto, ate le be jooroo ke la suŋo la. Ate le be sunnaa joo la. Wo jooroo mooroo, moo bee ɲanta jiki la wo la ko wo be duufu baa la le. Wo te ke la joorindiŋ ti. Masalan, komi ko لا إله إلا الله. Jelu le be a to, moo le buka a fo noo. Jelu le mu? Fo niŋ i ko arajanna de. Moo wo moo faata a kaŋ, a keta i la kuma labaŋo ti. Arajanna. Wo le mu ate joo ti. Sali, i ye baraajoo soto. Suŋ, i ye baraajoo soto. Jakoo bo, i ye baraajoo soto. Beteyaa wuluulaalu fee, i ye baraajoo soto. A bee ka muŋ ne ɲiniŋ? Arajanna. لا إله إلا الله kiliŋ ye a sii arajanna. Bari moolu kana ɲiŋ faham ko moo filiriŋolu ye a faham ɲaamiŋ, i ka a fo ولذكر الله أكبر. Ko itelu ye laa ilaaha illallah kulloo le loŋ, wo le ye a tinna i buka sali, i buka suŋ, i buka taa hijoo la. I ye a loŋ wolu filita le. Kaatu kiilaa ye ɲiŋ bee loŋ jee le, sallallahu alayhi wa sallam. A salita le fo a ye i danku a daa mansoo ma. Saayiboolu salita le fo i ye i danku i daa mansoo ma. Radiyallahu anhum. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ala ye wo le fo Alqur'aanoo to. I Maariyo batu hani fo dankeneyaa ye naa i kaŋ, wo dankeneyaa, wo le mu saayaa ti, tuma miŋ na kaafiroo ka dankeneyaa, wo tuma a te a nafaa la. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ala maŋ bee nootindi la, ŋa Ala batu fo saayaa ye naa waati miŋ. N kana badaa. Ala ɲaasilaŋo, ate le mu kayiroo bee ti ibni Adama ye. Niŋ i ye a soto i gaɲeeta le, niŋ i foota a la i foota le. Ala ko subhanahu wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Moo wo moo silanta Ala la, i dewunta daa wo daa, Ala si funtidulaa dii i la. I jaakalita daa wo daa, Ala si funtidulaa dii i la. I jaakalita le lesinoolu le kono, i ye a tara ite silanta Ala la le. Ala si i hakiloo tilindi, i ye feŋ soto a kono miŋ ye a loŋ ko i maŋ i ɲiŋ laama. I la businessoo kono, silaŋ Ala la. I la family kono, silaŋ Ala la. I la dookuu bundaa to, silaŋ Ala la. I la baluwo kono, silaŋ Ala la, Ala ye kayiroo jurubee i kaŋ. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allaha yaghfalu sa'atan, wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Niŋ i fereta luŋ doo i faŋ ye, kana a fo n fereta le. Bari a fo ko, koroosirilaa be n kunna le. Bankoo be koroosi kaŋ, a be diyaamu la le. I suufoolu be koroosi kaŋ, i be diyaamu la le. Malaayika fula be i daa le, i be koroosi kaŋ, i be a safee la le. Mansa Talla akbar shahid. Alamaa Ala ye n fula. I le mu Ala ɲaasilaŋo ti, baadiŋ misilimoo. Feŋ tu jee, i si miŋ ke noo, i ye a tu jee muŋ ne kamma? Ala subhanahu wa ta'ala. Feŋ ke noo, i si miŋ ke noo, Ala la duɲoo le bi jee, i ye a ke muŋ ne kamma? Ala, moo koteŋ nte. Feŋ fo, i si miŋ fo noo, a si ke Ala la duɲoo ti, i ye a fo muŋ ne kamma? Ala subhanahu wa ta'ala. Kana feŋ fo, a ye a tara i si a fo noo le, muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo? Ala subhanahu wa ta'ala. Ala maŋ naalu maakoyi la. Ala ɲaasilaŋo, a ka soto ɲiŋ sunkaroo kono le. Alamaa Ala ye a dii m bee la. Suŋo la aayoolu foloo dulaa, Ala ɲaasilaŋo le fo jee, a labaŋ dulaa to, a ye Ala ɲaasilaŋo le fo jee. Suŋo la nafaa mu ɲiŋ ti ka n kuluu sabaroo la, ka sabari. Konkoo diminta, mindoo diminta, a koleyaata. Bari i si i konoo mara. Biriŋ fajiroo fo tiloo be boyi la waati miŋ, i be sabaririŋ wo konkoo kaŋ. Lonnaalu doolu ko, suŋo ye sabaroo bundaa saboo bee le kafu ɲoo ma. Sabru ala taatillah, sabru an maasillah, sabru ala aqdarillah. I ye sabari ka Ala batu ɲiŋ suŋo la. Mu sabaroo bundaa doo le ti. I ye sabari, i kana Ala sooki ka i miŋ, a ye a tara i si suŋ noo le. I ye sabari, i ye kooma kumaroo tu jee. I ye Ala sookoo bee tu jee. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, man lam yada' qawla zuri wal amala bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Moo wo moo maŋ faniyaa foo tu jee, aniŋ ka baara a la, Ala maŋ haaji soto ite maarii la i la domoroo tuujewo la, aniŋ i la jiyo tuujewo la, i la minfeŋo. Niŋ i ye a noo taa domoroo, niŋ i ye a noo tee miŋ. Moo doolu duŋ bii, alhamdulillah, niŋ fanoo keta, wolu ka i miira le i be faniyaa siifaa jumaa le fo la. I be faniyaa siifaa jumaa le dadaa la, ka a bula moolu ye social media. Saayiŋ, kuu le be taama kaŋ, Mandinkoolu ko faniyaa baa ka bo tooɲandiŋ ne bala. Tooɲaa. Ka moo le la video funtindi, CCTV camera wo le ye a muta. Ko musoo loŋ miŋ ye niqaab, a ye hijaab, a ye niqaab. Wo le dunta bitikoo kono, a ye suuɲaaroo ke jee. Moolu be a fo la fooɲaa jawoo bee la. Ɲinnu mu naafikoolu le ti, ɲiŋ niqaabulaalu, ɲiŋ hijaabulaalu, ɲinnu mu ɲiŋ ne ti, ɲinnu mu ɲiŋ ne ti. Jumaa le ye ɲiŋ moo muta, i ye a loŋ ne fo kee loŋ, fo musu le mu? Foloo foloo, ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ ke teŋ, kewo loŋ baŋ, fo musoo le mu? Niŋ musoo le mu, ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye hijaabu nuŋ baŋ, fo biriŋ a pareeta ɲiŋ kuriyaa la le mu, a ye ɲiŋ faani kendoo taa, a ye a naka a faŋ na? I maŋ feŋ loŋ jee, woto i daa muta, i naŋo muta, i la kalaa muta, i buloo muta, i la miiroo muta. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Ntelu ka Alkuraanoo karaŋ buka n faŋ nafaa la. Wo le siyaata n kono. A maŋ naa doroŋ ka a karaŋ, ka a karaŋ, waraŋ ka a lamoyi. Naata le puru ŋa n faŋ nafaa la. Ala ko atelu moolu minnu liimaanayaata, niŋ faasikoo niŋ kibaaroo naata, ali ka ali a kisikisi. Janniŋ i be comment la, bula kuwo nooma, i ye a juubee. N be temboo miŋ to bii, moo te Gambia kono miŋ si a fo noo ko ɲiŋ mu musoo le ti, waraŋ nte kewo le mu. Baawo baloo bee le be muururiŋ. Niŋ a sabatita ko musoo le mu, musu siifaa jumaa le mu? Musu bandiyo te baŋ na. Bari n ka n daa tiliŋ jumaalu le la, wolu le mu musoolu ti minnu ye a loŋ ko i be beteyaariŋ. Ala duŋ balanta wo la le subhanahu wa ta'ala. Woto suŋo naata ka n naŋo ka a kuluu, n kana feŋ fo fo miŋ diyaata Ala ye subhanahu wa ta'ala. Wo le ye a tinna i la waatoo jamaa, a ɲiiɲaata ka a spend Alkuraanoo kunna, ka a read, ka a karaŋ. Lonnaalu tambita, niŋ ɲiŋ sunkaroo dunta, i ka i la programoo bee le londi. Karandiroolu niŋ kuu koteŋolu, i ye i ɲaa tiliŋ Alkuraanoo la. Moolu sotota minnu ka a jindi tilibuloo, i ye a jindi suutoo. Kitaab Allah, i ka tara looriŋ wo le nooma. Puru i ye i naŋo muta, feŋ kana bo jee niŋ a maŋ ke miŋ diyaata Ala ye, subhanahu wa ta'ala. Tili 13, niŋ i kuluuta wo kono, a doo be a to niŋ i funtita, a be beteyaa la. Moolu ye i la musoolu tu jee. Moolu ye keelu tu jee. Muŋ ne bi naa tara la i jaatoo kono, i maŋ i jaatoo mara noo sunkaroo koolaa? I maŋ taa halaaloo ɲiniŋ noo fo ka i faŋ waste, ka i faŋ destroy, ka i faŋ kuurandi, ka i la bukoo nondi sunkaroo koolaa? I be hawujariŋ sunkaroo ye finti. Moolu bi jee, saayiŋ n be temboo miŋ to, programoolu commencé ka i landi. Ala sooki programoolu. Ite ye misikoo tu jee ɲiŋ sunkaroo kono. Ala ye i balundi, a maŋ i faa, a maŋ i fondi. Woto i nene kana a muta ko misikoo be ke la feŋ ne ti miŋ be i bannaayandi la. Niŋ a ye i bannaayandi, a bannaayaa le be, a be le ko riba. Naafuloo, m maŋ a fo a mu riba ti de, ali n na kumoo moyi. A naafuloo be le ko riba naafuloo. Muŋ na? Barakantaŋyaa. Hani i si bunjawolu loo, i ye kompaniilu yele, i ye muŋ ke, i ye muŋ ke. I la naafuloo mu muŋ ne ti, i ye miŋ domo, i ye a baŋ. Kiilaa meŋ sallallahu alaihi wasallam, Ibn Adama be a fo la, n na naafuloo, n na naafuloo. I la naafuloo maŋ ke feŋ ti fo i ye miŋ domo, i ye a baŋ. waraŋ i ye a sitiyaa kotondi, waraŋ nte ye a dii, i ye miŋ tu kooma wandi taa le mu wo ti, ite taa nte wo ti. A kontiboo be i kaŋ, a tinoo be moo kotamaŋ ye. Woto a ɲiniŋ a ye beteyaa, baadiŋ misilimoolu. Niŋ misi seenoolu ye i foɲo misi kosoo la ɲiŋ sunkaroo kono, muŋ ne be moo koteŋolu la minnu ye a loŋ ko i bi naa la ka misi koo moolu tuloo detendi a la marseelu to, niŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoo siita ko i be wanteeroo le la, i be misi koo kosi la moolu ye. Miŋ ye a donkiloo bondi, wo ye i foɲo la, a la jooraŋolu bee paaki. A ye a loŋ ko ɲiŋ mu horoma karoo le ti. A ye karoo horoma. Sunkaroo naata la kaŋ kuluu, baadiŋ misilimoolu. N be a moyi la moo doo fanaŋ miŋ ka a faŋ sembendi diinoo la, ka misi koo support, ko Gazali wo le ye misi koo dandi. Billahi alayka. Gazali baa fanaŋ ye misi koo loo jaŋ. Jamfa nte, jaŋ mu Ala la dinkiraa le ti. I ye misi koo kumandi dulaa to. Musoolu niŋ kewolu ye beŋ jee, doloo be miŋ na jee, taayoo be saba la jee, siisiyoo be kontiŋ na, lampoolu be faa la, kee niŋ musu be naki la ɲoo la. Gazali baa fanaŋ wo daata le. La hawla wala quwwata illa billah. Hani lonnaa jumaa le ye wo fo, n si a fo a ye ko laa. Ala ko, wa idha marru bil laghwi marru kirama. Kuma kenseŋo faŋo, niŋ moo kendoolu be tambi la a la, i buuɲaariŋo le ka tambi, i buka loo niŋ i si a lamoyi. Niŋ i si a moyi. Soko musique. Ali ŋa silaŋ noo Ala la, fo kumoolu to aniŋ keebaaroolu to. Baadiŋolu, sunkaroo, a ka n kuluu ɲiŋ na, ka a je ko ntelu ŋa feŋ wo feŋ soto niŋ moolu ɲanta kaaɲaŋ na jee le. Niŋ i be Madina, ɲinaŋ nte de, i be Makka, niŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoo siita, alansara koolaa, i ka moolu je le ka i la nylon kayitoolu feenee ka a saba jaamaŋ kono. Kara tantaŋolu la, tamarewolu be juruma la jee, nono, mburoo, gahwa, kofi, wolu keeke. Niŋ i be banta, kinoolu bi naa jee, fuuloolu bi naa, domori feŋolu minnu kuliyaata, wolu ka naa banta, komi misiroo la ɲiŋ kenoo kono. Niŋ i be tambi la, i be i saba la, naa jaŋ, naa jaŋ, naa jaŋ, naa jaŋ, naa jaŋ, naa jaŋ. Wolu doolu niŋ fitiroo bota a la, moolu ye suŋo tee jaamaŋ kono, moolu ye fitiroo sali. I la suwo kono koteke ka tabiroo le ki jee. A doolu, moolu ka taa siimaŋ suwo kono. Ɲiŋ sunkaroo kono, i ka moolu le fanaŋ taa, minnu be wo dookuwo ke la, ka i joo. Wo niŋ i ka nafaa miŋ ke moo kiliŋ kiliŋ na la, wo nte kiliŋ ti. Bari hani jaŋ moolu be moolu nafaa kaŋ. Moolu be moolu nafaa kaŋ. Woto sunkaroo, a naata le ka n kuluu, ka n dalindi, ka a je ko moo kiliŋo la domoroo ka moo fula sii noo le. Ta'amul wahidi yakfil ithnayn. Moo kiliŋ si miŋ domo noo, moo fula si a domo noo le. Moo fula si miŋ domo noo, moo saba si a domo noo le, moo naani si a domo noo le. N ka naa pisaali ko ŋa n hakkiloo tu ɲoo to, sunkaroo naata ka n kuluu wo la. Sunkaroo ti naata ka n kuluu. Hani a bota a la, i si a je n si ka suutoo feŋ sali suutoo to, suuta naafiloo. Suuta naafiloo beteyaata baake. Allah subhanahu wa ta'ala ko, hadisul qudsi, ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. N na joŋo nene maŋ a faŋ sutiyandi n na feŋ na, ŋa miŋ kanu ka tambi nte ŋa miŋ faralayaa a ma. A ye feŋ wo feŋ ne ke, i ye araamisoo suŋ, i ye sunkaroo suŋ, i ye mune suŋ, i ye mune suŋ. Niŋ i ye sunkaroo suŋ, Ala ye wo le kanu. Diina ye wo naafiloolu suŋ, i maŋ naa sunkaroo suŋ. I ka suutoo bee ke naafiloo ti. Subaa ka i daŋ, i ye subaa sali, wo le ye fisa Ala ye, Ala ye wo le kanu ka tambi i ye suutoo bee ke naafiloo ti. Bari a ko n na joŋ, niŋ a ye fariloolu dii, a maŋ naa i foɲo ka naafiloolu ke. Sunkaroo koolaa i ka suŋ doolu ke, minnu mu naafiloolu ti. Saliwaatoolu, janniŋ i be sii la niŋ koolaalu, i ka naafiloolu ke. Suutoo i ka a naafili. A ko i si a je ŋa a kanu, i si a je ŋa a kanu. Ala la kanoo, niŋ i lafita a la, i be bambaŋ na i ye tewo siti naafiloo le to. Naafili baaroo. A ko niŋ ŋa a kanu, n si ke a tuloo ti a ka i moyi miŋ na. A maŋ ke a be ke la tulu jamboo ti de, waranta tulu mamoo. Hani moo doolu ye a fahamu wo ɲaama le. Fo i ka taa i ka a fo ko, hadamadiŋo ka taa ka futa dulaa doo to, i ka a fo ko, maa loŋ ka a fo ɲaadii le kaŋo ɲiŋ to. Yàlla rekk moo fi nekk. Komi moo ti jaŋ, a bee mu Ala le ti. Woto Ala jamaa le be wolu bulu de. Niŋ moo 200 bi jaŋ, i ko miŋ bi jaŋ, a bee mu Ala le ti. Woto Ala 200 bee le bulu. Kaafiroolu, Makka, jalaŋ 360 wo le tarata wolu bulu ka Alikaaba kono. Moo wo moo, kabiila wo kabiila fanaŋ niŋ a fansuŋ jalaŋ. Bari bii moolu fanaŋ kawaakuyaata le. I ko feŋ wo feŋ a bee mu Ala le ti. Niŋ ite la Ala mu faloo ti, nte la Ala nte fali ti. Ala be miŋ ma jaŋ subhanahu wa ta'ala, wo nte ɲiŋ ti ko a be ke la i tuloo jooraŋo ɲiŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko i te kuma fooriŋo lamoyi la. Lonnaa kendoolu ye a fasari wo le la. Ntelu la kuma nte de, ka lonnaalu le la kumoo futandi ali ma. A ko n si ke a ɲaa ti, a ka i je miŋ na, a jeerilaŋ ɲaa, a ka i je miŋ na. Wo fanaŋ maŋ ke ko a be ke la i ɲaa kesoo le ti de, waraŋ miŋ be a kono miŋ ka jeeroo ke. Bari i te feŋ fooriŋo juubee la. A ko n si ke a buloo ti, a ka ɲafuroo ke miŋ na, a ka mutaroo ke miŋ na, a maŋ taa ke la i buloo ti de, i ka domoroo ke miŋ na teŋ. Bari wo le mu ɲiŋ ti i buloo te kuu kuruŋo taamandi la. I te a safee la, i te a saayindi la, aduŋ i te a seede, a mantoora la. I buloo te moo mantoora la. A ko n si ke a siŋo ti, a ka taama miŋ na. Wo mu ɲiŋ ti ko a maŋ taa ke la i siŋ fuloo ti de. Bari duŋ i siŋo te baataroo taama la. Soko i si i doŋ a la. Allah subhanahu wa ta'ala ko musoo ye ko, musoolu, ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Niŋ musoolu be taama la, i kana i siŋo busa bankoo la. Tefes, tefes, tefes. Moolu ye a loŋ muŋ ne be maabooriŋ i bala. Fo Ala si a fo musoo ye i doŋ baŋ? La. La wa kalla. Doŋo haraamuta le, baadiŋ musoolu. Doŋo haraamuta le. ولا تمش في الأرض مرحا. I bala firintoo kana taama bankoo, taamoo. I la doŋolu bee bala firiŋ, a bee bala firiŋ, a bee Ala ɲaawali, a bee Ala kamfandi, a bee faasikiyaa, a bee faajiriyaa. Jumaa loŋ sababoo ti musicienoo? Moo si a fo daata le? La wallahi. Ala ko n si ke a siŋo ti, a ka taama miŋ na. Ala maŋ taa ke la i siŋ kaloo ti de. Wo le i siŋo te Ala sooke la. Niŋ a ye n daani n si a so. Ala ko niŋ a ye n daani n si a so. Niŋ a ye tankoo ɲini n bulu, n si a tanka. I ko ɲiŋ ne mu waliyaa ti. Ala la joŋ kendoolu, الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ala la waliyoolu, wolu loŋ moolu ti, i buka suŋ, i buka silaŋ. Moo jumaa le mu, minnu liimaaneyaata, i ka silaŋ Ala la. Sunkaroo naata, Ka n dalindi naafiloolu la. Ŋa naafiloo kotute. Naafiloo ka moo sutuyandi Ala la baake. Woto niŋ sunkaroo bota a la, ali duka de, kana suutoo bee sii noo. Arakaŋo soto i ka miŋ sali Ala ye subhanahu wa ta'ala. Baadiŋolu, n lafita n be ali tu la jaŋ ne, suuna kiitiyolu nak, siyaata, bari minnu ye a loŋ ko moolu ka i ɲininkaa baake ɲiŋ waatoo kono, niŋ musoo taata a sunta fo feŋ maŋ tu fitiroo la fo miniti dantaŋ, a ye a la kuuroo je. Fo wo luŋo suŋo ye a wasa le baŋ? Non. A ye taa jiyo miŋ, kaatu kuuroo jewo ye suŋo kuntu le automatically. A maŋ feŋ tu a la. Ka tenteŋ suŋo la, i la kuuroo jeeriŋ koolaa, a haraamuta le. Taa i ye i miŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko ate be domoroo le la fo a ye a miira fajiroo bota, a ye a tara fajiroo maŋ bo, a ye a tara fajiroo bota. A naata a loŋ ko fajiroo bota le, a ye domoroo bula. Lonnaalu jamaa ye a je ko kasi te a la suŋo la. Niŋ a ye a tara a maarii maŋ tawu, n be temboo miŋ to, a be sutiyaa la tawoo la baake. Baawo moo miŋ maŋ mobayiloo soto Gambiya jaŋ miŋ baalikuyaata, a dooyaata. Mobayiloo hani a simpuloo, feŋ bi jee miŋ si i kuniŋ. Hani a simpuloo. Musoo doo be a fo la a keemaa, a nene maŋ leeti a la dookuu waatoo la. A la mobayiloo si a la, bari sali waatoo subaa ka taa le fo a ye baŋ tambi, a maŋ soŋ wuli la. Hani i ye a kuni a te soŋ. I ye a miira wo maarii maŋ ke tawulaa ti baŋ? Wo mu tawulaa le ti. Wo la na lonnaa doo ko nte ka jaakali moo la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko a la dookuu waatoo buka a soo, bari a la sali waatoo, a nene maŋ wo kanta noo doo to, i si a fo ko a duntaŋ koto le. Bari niŋ a ye a tara moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo facility soto, aduŋ a maŋ naa waatoo temboo kalamuta, i ko al aslu baqa'ul layl. Asiloo miŋ ti wo le mu suutoo la tuujoo. Moo miŋ ye i miŋ, a ye a miira tiloo boyita le, a ye a tara tiloo maŋ boyi. Wo maarii, wo tiloo a ɲanta ka a joo. Kaatu al aslu baqa'un nahar. Asiloo miŋ bi jee wo le mu tiloo la, tilibuloo la tuujoo, hani saayiŋ a maŋ baŋ. Ɲiŋ waati fuloolu ɲanta koroosi la baake, kaatu suŋo la foloo dulaa, aniŋ a la daŋ dulaa, a maŋ tara wadanoo bala. Suŋo la foloo dulaa mu fajiroo le ti. A la daŋ dulaa wo le mu tiloo la boyoo ti. Wadanilaa si leeti noo, soko Gambiya jaŋ, doo ye wadandi 5 minutes koolaa, doo ye wadandi 10 minutes koolaa, doo ye wadandi. Miŋ foloo wadandita, i la Ala batoo loo a kaŋ. Kaatu, ɲiŋ be moo wo moo bulu, mobayiloo, sali waatoolu bi jee le. Bee si a kata i ye i la sali waatoo soto i la mobayiloo kono. Saloo kummaayaata de. I te i ɲininkaa la doo la saloo la, bari i bee te i ɲininkaa la i la saloo la le. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, feŋ foloo foloo miŋ be joŋo ɲininkaa la a la, misilimoo ɲininkaa la a la, saloo le mu, yawmal qiyaama. Niŋ a beteyaata, a gaɲeeta. Ɲiŋ baara toomaa bee si beteyaa noo. Niŋ saloo maŋ beteyaa, a maŋ jari i ye fayili doolu juubee. Ala maŋ bee tanka noo. Suŋo la kiitiyo doo mu ɲiŋ ti, ka suuroo dukundi, ka hawuji suntewo niŋ tiloo boyita, i ye suŋo tee. Niŋ i be a tee la, i ye a tee tamare dantaŋ, niŋ i ye rutabu soto, wo loŋ tamare miŋ lafita moo la, wo sotoo maŋ feeyaa jaŋ, bari tamare mooriŋo ka soto jaŋ ne. I ye wo taa la, hani diŋ saba, i ye a domo, i ye jiyo miŋ a kaŋ. Niŋ i maŋ wo bee soto, i si jiyo miŋ noo le, miŋ ye a loŋ ko ite ka wo le miŋ. Bari jii sumaa, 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 a maŋ beteyaa wo waatoo. Niŋ i ye a bii pompoo to i ye a miŋ, wo le beteyaata. Jii sumaa nte boori ti, baadiŋ misilimoolu. Soko musu konomaa duŋ, i be diŋolu faa la asima la, aniŋ tootoo miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a kala loŋ. Bii musoolu kuŋo jaata baake. Konoo be i la, i ko i ye kana jii sumaa miŋ, i ka galaasoo ɲimi. Moo miŋ ko i ye kana jii sumaa miŋ, ite ka taa galaasoo ɲimi. Dindiŋolu sisoolu bee be jururiŋ. I be tootoo la. Woto, wo mu suŋo la kiitiyo doo le ti, minnu ye a loŋ ko n te a bee fo noo la, hawujoo be keriŋ, programoo fanaŋ be siyaariŋ. N be ali bula la jaŋ fo janniŋ waati be sewooriŋ ali la ɲiŋ kafoo la. Kafuloo miŋ ye a loŋ ko n be baadiŋ musoo bee kumandi la, baadiŋ kewolu, puru moolu ye i daa bula jee. Aniŋ feŋ tiyolu minnu si i maakoyi noo. I ka ɲinnu karandi, i ye a fo ko karambuŋ joo ti jee. Niŋ a maŋ ke niŋ i be duŋ na, i ka fii miŋ joo, wo duŋ fanaŋ mu ramzi, komo dalasi 200, i be duŋ na karambuŋo to, ko i ye dalasi 200 joo, i ye karaŋ free. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moolu le duŋ ka i la waatoo boyi ka taa ɲinnu karandi. Ɲinnu fanaŋ ka i la waatoo le taa ka taa ɲiŋ karaŋo la. Woto ɲiŋ kafoo ɲanta le ka maakoyi ko kafu koteŋolu, minnu ye a loŋ ko misilime kafoolu le mu, i be Gambiya jaŋ, soko fondinkee kafoolu, ɲinnu le mu sooma alifaalu ti. I ye ɲiŋ bee ɲori society miŋ kono, i ye kayira baa le ɲori wo society kono. Ɲinnu be buŋ wo buŋ kono, wo buŋo be ke la misilime buŋo le ti. Moolu fanaŋ si a kata i ye futuu, i ye samba i la buŋolu kono. Miŋ kana ke problemoo ti, ali ka sunkutoolu dadaa le, ali ye i dadaa fo i ye beteyaa, saayisaayoolu kana i futuu. Wo niikuyaa ka wara baake. Ala maŋ ali bee so la kee kende la, a be miŋ bulu, Ala maŋ a ke la i ye kende ti, niŋ a kendeyaata, Ala maŋ a la kendeyaa kafu la, niŋ a maŋ kendeyaa fanaŋ, Ala maŋ Ala ye a kendeyandi. Miŋ fanaŋ lafita futa la daa wo daa, Ala maŋ Ala ye i futandi jee. Londoo ɲiŋ, ali ye a foloo le, Ala maŋ ali ye a futandi. Ala maŋ a ke la ali ye baraaji feŋ ti, a ke ali ye nafaa feŋ ti duniyaa to aniŋ laakira. Ali wuluulaalu fanaŋ, minnu be baluuriŋ, Ala maŋ i siimaayaa la, Ala maŋ ali la kayira jamaa ke la i ɲaa la, minnu maŋ, Ala maŋ neemoo sii i ma. Niŋ n na wuluulaalu niŋ misilime dinkewolu bee, ka n niŋ i bee tanka jahannama niŋ kaburoo yankankatoo la. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.